Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle loo ühest väikesest kassipojast, kes sai teada, et mõnikord kõige põnevamad seiklused algavad siis, kui emme ja isa uksest välja astuvad. Kass Kati istus akna all ja vaatas emmet. Emme pani irusat kleiti selga. Isa kammis untse. Nad läksid kuhugi. Kati, me läheme täna õhtul külla, ütles emme. Sulle tuleb lapsehoidja. Kati kõrvad langesid alla. Ma ei taha lapsehoidjat, ütles Kati. Ma tahan sinuga tulla. Sinna ei saa lapsi kaasa võtta, ütles isa. Aga sa näed, saab tore õhtu olema. Kati ei uskunud seda. Mitte üks tilk. Uksekell helises. Kati peitis end diivani taha ja piilus. Uksest astus sisse vana mäger. Tal oli hall karv ja lahked silmad. Ja seljas oli tal suur pruun kott. Kott oli kummaline. See oli paks ja ümmargune, nagu oleks sees midagi elusat. Tere, Kati, ütles mäger sooja häälega. Mina olen Morna. Kati ei vastanud. Ta vajus ainult sügavamale diivani taha. Emme kallistus Katit. Morna on meie vana sõber. Tal on alati põnevaid asju kaasas. Emme ja isa läksid ära. Uks klõpsatas kinni. Kati oli üksi. Võõra mägraga. Morna istus vaikselt toolile. Ta ei öelnud midagi. Kati piilus diivani tagant. Morna võttis oma suure pruuni koti sülle, aga ei avanud seda. Vaikus. Kati ootas. Morna ootas. Siis kotist kostis heli. Tikk, tikk, tikk. Kati kõrvad tõusid püsti. Mis see on? Morna vaatas kotti. Ma ei tea. Kas sa tahad vaadata? Kati tuli aeglaselt diivani tagant välja. Samm-sammult. Ta läks lähemale. Kott liigutas. Kati hüppas tagasi. Morna naeratas. Ära muretse, see on sõbralik. Kati tuli uuesti lähemale. Morna avas koti suu. Seest piilus välja väike puidust koputaja. Tilluke linnuke, kellel nokas puupulk. Tikk, tikk, tikk. Kati silmad läksid suureks. See on mänguasi. Mitte päris, ütles Morna. See on tiksu. Ma tegin ta ise. Vaata. Morna keeras linnukese all olevat ratast ja tiksu hakkas uuesti nokkima. Tikk, tikk, tikk. Kati naeris. Esimest korda sel õhtul. Kas kotis on veel midagi? Küsis Kati. Morna silmad särasid. Ma ei mäleta. Vaatame koos. Morna tõstis koti põrandale. Kati istus tema kõrvale. Morna tõmbas kotist välja suure kuldse kanga. Mis see on? Küsis Kati. See on müsteeriumi tekk, ütles Morna. Pane tekk endale üle pea ja kuula. Tekk jutustab sulle loo. Kati tõmbas teki endale üle pea. All oli hämar ja soe. Ja siis Kati kuulis. Morna hääl tuli kuskilt kaugelt, nagu metsast. Ammu aega tagasi, kui mägrad veel osksid rääkida. Morna rääkis lugu vanast mägrast, kes leidis metsast hõbedase pähkli.
Igaüks, kes pähklit puudutas, hakkas naerma. Ja naer levis edasi, põõsast põõsasse, puust puusse, kuni terve mets naeris. Kati kuulas teki all ja naeris kaasa. Tal oli soe, tal oli hea. Morna tõstis teki ära. Kati pilgutas silmi. Aga enne magama minekut, ütles Morna, peame ühe olulise asja ära tegema. Mille? Küsis Kati. Kontrollima, kas sinu toas kõik korras on. Morna ja Kati läksid Kati tuppa. Morna vaatas voodi alla. Ei ühtegi koletist, ütles Morna tõsiselt. Kati kikitas kõrvu. Kas sa otsid koletisi? Muidugi, ütles Morna. See on lapsehoidja kõige tähtsam töö. Morna vaatas kapi sisse. Siin on ainult riided ja üks kadunud sokk. Kati naeris. Morna vaatas kardinate taha. Siin on ainult kuu valgus. Siis Morna naeratas. Kõik puhas, tuba on korras, mänguasju ega riideid maas ei vedele. Võid rahulikult magada. Kati ronis voodisse. Morna tõmbas teki peale. Morna, küsis Kati. Ja? Kas sa tuled homme ka? Morna mõtles. Ma tulen siis, kui emme ja isa mind kutsuvad. Siis ma ütlen neile, et kutsuksid, ütles Kati. Morna. Ja? Too tiksu ka kaasa. Morna naeratas. Kindlasti. Morna. Jah, Kati. Tead, alguses ma kartsin sind natuke. Ma tean, ütles Morna. See on normaalne. Uued asjad tunduvad alguses hirmutavad, aga mõnikord peidab hirm enda taga midagi väga toredat. Siis kuulis Kati ust avanemas. Emme ja isa tulid tagasi. Emme tuli Kati tuppa. Kas kõik oli hästi? Kati oli juba peaaegu unes. Emme, sosistas Kati. Morna teab, kus koletised elavad ja tal on kotis linnuke. Emme naeratas ja andis Katile musi. Kati jäi magama. Ta nägi und kuldsest tekist, tillukesest linnukesest ja vanast mägrast, kes oskas leida iga hirmu tagant midagi ilusat. Ja nüüd, väike sõber, on sinugi aeg magama jääda. Kui sulle kunagi tuleb keegi uus külla, ära karda. Mõnikord peidavad võõrad kotid kõige ilusamaid üllatusi. Head ööd, väike sõber. Sinu Palingu.